bo ta bay toca fiesta, si bo ta bay toca, tin algun graduation ei, no? Tin, tin, tin par di coin ei. Um, si bo ta bay toca cualke evento, e canticanan no por keda for di bo playlist. So, si bo kier, si bo no hay ainda, J-Ralph bo um, Instagram un rato, cu nan por contact bo di bia tambe, pa bo manda nan e, e song, eh? Yes, dus contact mi riba at jralph underscore music riba Instagram y mi ta manda bo e drop, manda mi bo mail cu bo number, mi ta manda bo e Dropbox links. Kla ta. Kla ta! Facil! Awor e cancion Work It aki nan mi ta imagina cu ya caba tin kisas e pensamento pa un clip p'esaki? Yes sir, yes sir. Bo sa toevallig mi a graba e clip siman pasa pero mi ta ta super druk y hopi cansa. So mi a cabi cabi graba un otro clip pa otro cos cu ta coming up. Hopefully fin di luna atrobe. Okay. Of otro luna. Dus, dus it's been a busy past couple of weeks. Tremendo, tremendo. Esei ta nifica cu nos por spera un clip si, Pele? Yeah, esei definitely. Definitely. Mi no sa, pero mi se imagina acá pa den ki richting e cancion era. Hey, e ta, e ta atrobe, e ta un club, e ta un club song sowieso. Pero e ta such a happy vibe cune, no? E ta, e ta literalmente, e ta un cancion cu, so tin biaha pa tin hopi di e club songs en nan cu tin eigenlijk un tiki, um, di e parti menos positivo cune. Pero e cancion yeah. nan bo ta wak cu ta echt focus riba fiesta, riba literalmente yeah. zandongueo, como guana guana. Asina ta, literal. Ta focus riba cookies and cream, man. Yes. Wanna wanna bisa ora. Yes, yes, yes. Pero eh. Bo tin wana trisi, eh? Cookies and cream. No worry, dat is een Hershey's man. You should. Pero ding ik wraps. Wow, work it. Hey, tremendo song mes, guy. Mi dico nou pa bien pasobra atrobe. Um, despues di esaki e reggae, ya caba baduna e e e e Eigenlijk, kiko ta lokual nos por spera di bo? Lokual ku ta summer, e rege dal duro, e lyricsnan den dje a dal duro, awoki nan bo ta bin ku algo kompletamente diferente, reboltea e summer akinan tambe, e ken ta e mas kayente di lokual e ta kaba. Yes sir, y ya, esei ta tambe mi prome, prome, prome letterlijk club songs ku mi a disidi saka. Mi tin un par mas den kashi. Den kashi. Dus, y e ta tambe richting tambe ku mi ta mi ta bai ta bezig y focus ta structurado vooral mi carera musical moving forward ku ta bai ta hopi mas commercial well international na ingles, creole y frances dus ta bai ta mane e idiomanan mi ta bai con bai stick to moving a little bit forward pero sowieso mi tin hopi cantica na papiamento pa saca ainda mi tin full album cu mayoria ta papia mayoria di canticanan ta na papiamento ainda cu mi tin saca dus esey ta bai bien prome despues bo ta ripara cu ya poco poco mi ta mi kier switch e e richting. Gotcha, Dus gotcha, mi ke gotcha. focus hopi mas riba mi idioma tambe y tambe riba ingles tambe dus. Atrobe, ingles pensando internacional. Yes sir. Sowieso, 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 sowieso. Gerald, esei ta nifica cu um, bo no ta bai pa largo pasobra tin mas cos na caminda en todo caso. Sí, nos tin nos tin dimas cos. Bo sa, bo sa ki mi ta goza di J. Ralph Jona? Aparte tin su mesun uh, songsnan tambe. Por ehempel, bo tin Evely ku ta ta uh, un, dos, tres, tres sima, tres sima y mei pasá. Casi un luna pasá cerca nos. Y uh, m'a scucha un cos ei ku bo producí Cancion entre e cu un artista cu ta den frontline di un banda cu ta yama Buleria. Yes, sir. Bo, cua di nan e tambe nos no sa, pero Bo a scucha anto mi ta mane, wow, J. Ralph e riba. Ke men a tin asina tanto cancion tambe cu ta di bo y tin cancionnan tambe cu bo a produci pa otro artista. Yes, Y sir. bo ta scucha e signature den dje tambe. Bo, Yes, bo ta sir. scucha e J. Ralph su firma den e cantica. A pone. Si o si? Dus mi ta laga e pa pa boso no decide. Eh, eh, Ah, tremendo J. Ralph atrobe. Eh, ta un placer semper pa ta ahí hunto cu nos. Nos ta bai ta hopi, hopi, hopi pendiente pa asina ki nan nos scucha tambe mas di Work It. Paso apenas awe ta ki dia? Ey, mi no ke pura e summer, pero pero ya caba ta dje 5 di Cinco. juli, ke men basicamente ta awor ki nan E cal e e e cayente di summer ta cuminsa brou asina ki. Bo ta bay. bai kuminsá skucha mas di e kanshonnan aki. Anto Gerald, Gerald a bin kaita kos así mas kayente ainda. Esaki ta work it, amo tremendo. Pabien Gerald! Masha danki, masha danki mi ruman, masha danki. I mi sa ku ainda mi no a promote e kantika. Awor ta kuminsá. Dus awor ta sa kuminsá. Dus awor ta kuminsá ku e reelsnan, ku e Instagramnan. So, ey, si bo ta trahando, bon ehèmpel, si bo ta trahando vooral mi ta m'a ripará hopi hende ta trahando konstrukshon den e dianan aki, den e sòmer kayente, ey, bo ta bai riba Instagram, buska e kantika, dal un story i tag ami den. Ey, por ta bo ta gana un un six pack bo nunca sa. Bo por gana un six pack, bo por gana un el a kai menciona Hershey's tambe. Hershey's tambe. Saludo pa nos brothernan di Tag Incorporated tambe den cas. Ey J Ralph, all the best. Nos ta pendiente pa e video sowieso y pa mas cu tin tipo tambe na caminda. Masha danki mi herman. Y danki pa tur esnan cu ta scuchando cu Lef MI, cu Tei tambe cu Brian. Y saludos pa 101. Eh, 101 Tei! 101 ta wardambo eh, eh, chocolate, trece. Ta wardando. Primiti ta debe. Bueno, esey ta J. Ralph que ta hunto cu nos. Oh, danki pa join nos, J. Ralph. Danki, danki. Si, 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 si. Zina! J. Ralph a primiti nos tur un treat di Hershey's o cookies and cream. A primiti, primiti ta debe ki nan, no? Nos ta, nos tin un baki ki den, e guestnan ku ta bin hunto ku nos, sa ku nos tin.